Дорооболорун оҕолор! Остуоруйалары таптыыр сиэннэрбитигэр анаан остуоруйа алыптаах дойдутугар ыалдьыттыыргытыгар ыҥырабыт. Остуоруйа холбуката биэриигэ эһиэхэ анаан кэллибит. Эбээ Татыйаас! Уонна эһээ Мэхээлэ! Бүгүн биһи эһиэхэ кэпсиэхпит былыргы саха норуотун остуоруйатын «Куобах уонна баҕа». Куобах муҥнаах сааһын тухары куттанартан куотартан атыны билбэт. Кини туохтан барытыттан куттанар. Мин куттуурум туох да суох. Куруук куттанарга, уолуйарга сылдьар мин эрэ баарбын. Маннык сорго сылдьыам кэриэтэ өлбүтүм ордук буолсу. Инньэ диэт ууга түһэн өлөөрү биир маарга ньохоохтоон киирбит. Дулҕа үрдүгэр салгылыы олорбут баҕа кинини көрөөт диэн баран ууга чап гынан хаалбыт. Көр эрэ, мин даҕаны биир куттуурдаах эбиппин. Кэбис, өлүө суохпун. Ити курдук баҕа хоргуһа куобаҕы үлэттэн быыһаабыт. Дьэ тоҕойдорум, онтон ыла куобах барахсан Эр ылан ойуур устун ойуолаан билиҥҥэ дылы сылдьар буолбут. Баҕа куобаҕы быыһаабытын туһунан остуоруйаны эһиэхэ кэпсээтибит, эһээ Мэхээлэ Уонна эбээ Татыйаас. Оҕолоор, Оҕолоор, аныгыс аныгыскыга көрсүөххэ көрсүөххэ диэри. диэри.